បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំលើកយកមេរៀនមួយទៀតតាក់ទងនឹងការធ្វើ animation នៅក្នុងកម្មវិធី After Effects បាទមេរៀននៅក្នុងថ្ងៃនេះអ្វីដែលខ្ញុំចង់បង្ហាញទៅលោកអ្នកនោះគឺការធ្វើ introduction video នៅក្បាលvideo របស់យើងឥឡូវនេះចូលទៅអនុវត្តទាំងអស់គ្នាតែម្ដងបាទមុនដំបូងខ្ញុំត្រូវបង្កើតផ្ទាំងការងារមួយបាទខ្ញុំចុចកន្លែងនេះតទៅមកខ្ញុំដាក់ឈ្មោះថាខ្ញុំដាក់ថា animation logo intro បាទតមកកន្លែងនេះខ្ញុំដាក់ full HD បាទ color ខ្ញុំយកពណ៌ស background ខ្ញុំយកពណ៌សតមកខ្ញុំ click OK បាទបន្ទាប់ពីខ្ញុំ click OK បាទខ្ញុំអាច right click នៅលើនេះតមកខ្ញុំយកវាថាimport ឬហើយខ្ញុំយកពាក្យថា file បាទឬមួយទៀតអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលទៅកន្លែងនេះតោះមកយកពាក្យថា import ហើយ file ហើយសូកាត់វាគឺ control i តោះមកខ្ញុំ browser ទៅរក logo លក្ខណៈជា png បាទ logo យើងលក្ខណៈជា png បាទនេះ logo ហ្នឹងខ្ញុំយកមកធ្វើបាទតបមកខ្ញុំទាញវាមកដាក់កន្លែងនេះបាទតោះមកខ្ញុំចុចអសូ s ដើម្បី scale វាឲ្យទូចល្មមតមកខ្ញុំយកប៉ុណ្ណឹងបាទបន្ទាប់មកខ្ញុំឈរនៅលើវានឹងខ្ញុំ right click ខ្ញុំយកពាក្យថា free compose ខ្ញុំដាក់ឈ្មោះថា logo បាទតមកខ្ញុំយកកន្លែងនេះណាអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំយកកន្លែងហ្នឹងគឺយក move all ណាយកកន្លែងហ្នឹងមកតមក click okតបពី click OK ហើយអ្នកទាំងអស់គ្នា duplicate នៅកន្លែងនេះបាទ duplicate ហើយអ្នកទាំងអស់គ្នា right click នៅលើវាយក free compose មួយទៀតតមកយើងដាក់ថាឈ្មោះថា logo inside បាទ logo inside តមកអ្នកទាំងអស់គ្នាយកអានឹងដែរបាទយកអានឹងដែរហើយ click OK បាទអញ្ចឹងបន្ទាប់មកអ្វីដែលអ្នកត្រូវការធ្វើនោះបាទអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវចូលទៅកន្លែងនេះតមកយកពាក្យថា new composition នេះហើយឲ្យឈ្មោះវាថា hdmx បាទដាក់ hdmx មកហើយកន្លែងនេះយើងដាក់ lock នេះយើងថិច lock នឹងមកហើយយើងដាក់300មកអូ3000បាទអ្នកទាំងអស់គ្នាដាក់3000មកបាទយើងដាក់តាមខ្ញុំមកដាក់3000មកតមក right click នៅលើនេះតមកយើងយកពាក្យថា solidបាទដាក់ background ឲ្យវាតទៅយើងបានហើយចំពោះពណ៌អត់អីទេដាក់ពណ៌អីក៏បានដែរកន្លែងហ្នឹងបាទដាក់ពណ៌អីក៏បានដែរបាទមើលអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ដូរវាយើងចូលទៅកន្លែង layer នេះហើយយកពាក្យថា solid setting មកហើយយើង click មកហើយយើងដូរទៅតាមអ្វីដែលយើងចង់បានទៅអញ្ចឹងអញ្ចឹងយើងចង់ដូរវាតមកយើង click កន្លែងនេះហើយយើងទៅមកតមកយើងចូលកន្លែង effectតបពីយើងចូល effect ហើយយើង search ពាក្យថា RAM នេះ gradient នេះបាទតមក apply នៅលើ background យើងនឹងមកតមកកន្លែងចុចកន្លែងនេះមកឲ្យវារុញឡើងលើចេះបាទអញ្ចឹងប៉ុណ្ណឹងបានអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីខ្ញុំបានអានឹងមកហើយខ្ញុំចូលទៅកន្លែង tool មួយដែលគឺខ្ញុំត្រូវឈរនៅលើនេះហើយបន្ទាប់មកខ្ញុំចូលទៅកន្លែងនេះណាចូលកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំយក tool ហ្នឹងមកប្រើហើយខ្ញុំឈរនៅលើវាហើយខ្ញុំចាប់ដើមគូបាទគូមកលើអញ្ចឹងមកហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាគួយបានច្រើនមកបាទបន្ទាប់ពីអ្នកទាំងអស់គ្នាគូបានចេញជារូបរាងអញ្ចឹងហើយបាទបន្ទាប់មកអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលទៅកន្លែង logo នេះបាទ logo ហ្នឹងបន្ទាប់មកអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលទៅកន្លែង project បន្ទាប់មកទាញពាក្យថាដែលយើងបានគូម្នាក់ណា HDMX ហ្នឹងបាទនេះ
mùi nắng cứ dân tiên nhà nắng máu do mặt đạn này lành logo nè bạn tiên đã viên lành nắng máu bạn chẳng một topi dân tiên đã máu vì thông mẹ nó vì thông bạn thông nhấn dân cho chờ so e nơi lời khi bột dân máu hoa dân bộ hùa máu chương bộ hùa dân đã cái thả bằng đi cho nè bạn bằng năng cho và top máu dân tiên vì do mặt đạn bằng đi máu và đã phần này màu ok dương tiên đã phần năng máu bạn tóm máu dương dương trời đập lý khe tài nhiệm chỉ bì tóm máu hồi nhận đi này lớn bạn tóm máu nè tự ốc nhiệm trời mưa này lại nhiệm bạn nè tự ốc nhiệm khuyên tế nè tự ốc nhiệm thử thích này lại nhiệm và thích này lại năng máu và ốc khơi nhé cả này ốc khơi hồi thích này máu nhiệm sầm khăn cái lấy cứ những anh thích cái này các bạn này chẳng á đằng này chẳng nghe được cái thích này cái này nâng máu mình tôm nâng máu hỏi thích châu nữa lớn ấy hỏi dừng dầu biển này giờ nâng máu bạn chẳng biết châu được không đằng này khơi nhé bạn chẳng vật to pi nâng máu dân thời thơ mạch tiết bạn chẳng vật to pi dân thừa nâng háo ấy nghe được cái châu từ lại thu đấy hỏi vay biển được nhiều máu bạn nghĩa giờ này máu nè Gaussian blur nè, cho nâng máu hơi tiên đã lừa HDMI nâng màu, bạn. Tao bị dân tin hơi dân châu màu lại nấy, dân phụ mà thông định máu, dân ốc vi máu, ôi viền mà tới dân blur, bạn. Bạn ơi dân tin phần năng máu, bạn. Tao bị dân tin phần năng máu, nè tao ốc nia, tới châu nâng lại nè, lại nâng á. Bạn nè tự ốc nia do lại nâng máu hơi to máu do biết tham mal multiply nè do biết tham multiply nâng máu to máu vì e châu không đang ngày nhớ chứ nè tự ốc nia có chỉ ốc khơi nhỉ nhớ to máu nè tự ốc nia frame nè lưỡi keyboard frame nè lưỡi keyboard nhớ là số pi bạn cho là số pi máu bạn to máu nhưng đại viên nâng lại nè mùi đại lại nâng á tao máu dương trong cái animate đo lại nhé đo lại thẩm lệch mà lệch đọp dương đã thẩm lệch đọp màu tao máu dương off phía ôi miền trò nào thịt màu dương á ok dương nhom thua tại thẩm nó nhom cho giặt số ấn dương nhom lại đi thịt máu rồi nhom vô phú làm bài kiện clear mới tới kiện clear dương á dương này tao clear bàn khơi miền ở vây play được không logo dương á ba này khơi nhé miền ở vây play nhé bạn chẳng cô một đón nhóm cư nhóm trong phương bài bằng anh đó nhóm bằng cao đấy lẹ cả nạ chia cao phải chào chào lê nhóm cao viết chào hỏi nhóm tiền viết dòng mặt đạn này không đấy hỏi nhóm đập lý kết à mùi đấy hỏi dịp bí bạn chẳng hỏi nhóm mà nè alpha viết lời năng bạn chẳng trong hiên bật tốt đây nhóm trời thua nấu nhóm trời châu màu nư logo dân đấy bạn nế cho mà lại logo dân nế dân cho mà đo lại nâng hói dân trớ bao cả nế và bao cả nâng máu tao máu nhóm mưa thả nế rồi nế vì smart nế mẹ nó và dân châm vô thu nế nhóm vô vô việc mặc cú bị lơ nâng tiệt dân á dân khi nhóm cú bị lơ nâng tiệt dân khi nhóm vô cú nhóm vô bần nế ok nhóm bần đi cho rồi vì thông bị cùng nhóm thông bị cho bần đi màu nhóm đặt khăn này muốn bạn nhóm đặt bần đi ok tao mất nhóm chập đam do nắng mà cu mùi tiệt nhóm nhóm nắng cu mùi tiết nhóm cu với bần khí còn mấy cu với tui thông dương mơ mỏi với bần khí sát bạn hỏi dân đập dân cho nơi lửa mạc bì mà hỏi dân thi nhận lạnh đi hãy tạm mở dân cho từ thu nấy hãy dân đập click lưu về dân làm bay việc là nâng việc smart transform nhé và ok tạm mở trong trong hiện một top đang hiện tới thừa nốt cứ nhầm tới đập click hết lưu về đang hiện cho edit thôi nhầm vào đập click hết tạm mở nhầm bài về hãy nhầm chờ nửa lưu anh ấy hãy nhầm đập click lưu về hoặc miền đập không chọn khăn vịt và còn là chọn là lời đi tới vì chân sẽ nhà transform này chẳng á
chẳng dừng chọn si ốm dừng tiền như mẹ khởi nghiệp đạt chứ khởi nghiệp đạt chứ chẳng công đã ở khu năng cứ đã tập phần năng máu bà này chẳng á bà thấy khang đi mũi tiết đối khía chẳng còn ta chờ nơi lưu với hơi dừng nghĩa chờ chọn lại nếu mà dừng đọc đặc lịch lưu viên màu chẳng bị chân màu khởi nhé bà chẳng nét từng ở khía từ duplicate năng là hô thơ chồng hiền đi chồng hiền đấy mà đo khang đấy chồng hiền đấy mà đo khang này dẫn nhầm chập đàm duplicate đo nhầm chơi control đi bạn dân bắt to pi dương bàn thơ pi mùi là hốt bắt đầu lớn nế lớn nhóm xạ nế pin nế khơi nhé nè tăng ngọc nế bạn khơi một hột châu lế dân nhóm thơ nhóm cư cô ẩm nóng bạn mạng ảnh rồi nhé bạn dân tăng ngọc nắng dân trâu bạc lạc nạ chì sri đi và tăng ngọc nắng á nhóm ai nè tăng ngọc nế bạc chì sri đi bạc lạc nế bạn dân máu bạc lạc nạ chì sri đi dân máu topi nè tụng ở khnề bài chỉ lệch nè 3D hói nè tụng ở khnề select tụng ở dẫn dẫn cho so air này là keyboard dẫn máu ok tụ máu nè tụng ở khnề rồi bịa tha nhẹ so vai nè pì dẫn cho tới vì cho tới tụng ở hay chẳng á dẫn topi dẫn cho tụng ở hói dẫn cho so u này là keyboard mình chẳng dẫn cho so u đồng tiệt dẫn vì chèn màu này thấy nhé bạn dẫn và tụ máu nhom ao tì mũi tìm mũi nít cứ nhom ao nè tụng ở khnề tiền máu nơi khang sẽ nằm tiền một khang sẽ nằm dân máu anh ấy dân tiền từ khang chuế và tiền từ khang sẽ nằm ở từ khang chuế giờ luôn cứ lạc nạp tùy khnề vậy nhé anh ấy từ đầu từ bột độ dân máu hai chấm pua nắng cứ dân ai chờ đã chấm luôn vào màn các bạn này dân sẽ chặt dân á lạnh nắng á và tụ máu dương mà đo cả lại ní à lấy dương cho ai mà đo lại nè lấy thẩm lịch buồn nhấn nè tăng off ní ở select tăng off bên máu và tao máu dương đại lại ní và tao máu dương đặt lịch sâu à khăn một ní có lịch sâu này nhấn ai mà đôi đào mình nhấn á và ai vì mà đôi đào mình nhấn khi nhầm sợ tay mới ok ní ai vì mà đôi đào mình chẳng á nhóm press so ấn lấy khi nhóm sạch tay mớ ok cứ khi nhóm chọn bàn bài năng ảnh bạn chẳng tình tiên nè từ ốc nếp có chuyện đăng thà vì chân màu bài mạch khá chẳng á bạn chẳng bật tốt máu khi nhóm select nơi lưu vì tầng ó tầm máu dân nhóm tiên đã thầm lấy phần mùi này chẳng khi nhóm cho ai lại chó phần nhóm tiên mà đọc lành này tầm máu nhóm right click nhóm vô ở này hay nhầm giờ này tao mới nhầm châu lại đấy hay nhầm ô lừa vía hay nhầm cho xì ở chuột hay nhầm giờ tao mới hiện khăn này mình đây tha khang này lớn mà đòn này dứt chẳng á bạn chẳng khi nhầm chập ở đầu play mà đòn tiết chẳng á bạn trong cối dứt nhận tài khơi nhé bạn trong cối dứt vì muốn vốn lươn trong cối dứt chẳng á bạn ok nhầm đặt mà rồi phía rồi và này hãy nhập đoàn này chẳng play một lần tiết ok bạn lấy ở vây đây khi nhầm trong bán cứ bán phần năng ảnh tóm máu khi nhầm lại click nửa vía nhầm vô biệt thá camera nhầm vô camera mà đó bạn hỏi nhầm ở miền thời thế tế cứ nhầm đặt click ok tóc bị click ok máu nhầm press à so air này bạn rotate nắng bạn nhầm giờ nắng bạn dừng dừng và top dừng bàn bằng cái camera hói nét tăng off kia tôi cho nó lười với hơi cho số p bạn top cho số p hói nét tăng off kia tôi đã mở ở trong lại này hơi dừng đại lại này bạn top máu dừng tiền vì màu nữ ở màu đỏ lại này máu bạn dừng nét tăng off kia cho nó lười với hơi cho tăng lại camera này nét tăng off kia vô ở này
trích xịt nó camera thu lưng máu to máu dân hội như vậy màu một chân máu phần năng máu bạn to máu nên tôi ok trong ai yên ổn các bạn chân chân phu a cái lại nâng sai ta là cái nãy style bỏ nè tôi ok như sơn lạnh nâng quên chất đó nè nè tôi ok như trong đạn dây các bạn bạn dân các bạn bạn ở lớp khi ông sợ tê đạn bạch nâng dân á chân ở lớp khi ông chạp đàn play tay mờ bạn ở lớp khi ông chạp đàn tay mờ nếu vi zoom cho tới khnông chẳng nè bạn chẳng là lấy khi ông đã ở viên mặt đòn này ở viên mặt đòn này tịnh bạn chẳng nhom chập đam tay một đồng tiết ok viên mặt đòn nắng vía chập đam zoom từ bạn chẳng nhom đã viên mặt lại nấy chẳng khi nhom từ cho tới lại nắng nhom ở viên phụ cho khnông hiện khăng tịnh chẳng bên này màu chúng một đòn lại nế ok nhóm đặt việc lại nâng máu phần nâng máu hồi việc đòn lại nế vì từ sự từ nhân từ chúng và toa móc nhóm oi lạc nạ chi lạc nạ thao mới tới hiện slow hiện slow hiện pril nhắn nè chúng nhóm mà select tầng ó tòa máu nhóm thịt viên lại nế hồi nhóm vô lại nế tiệt chẳng á nhóm vô lại nâng tiệt tao máu nhom right click nè lơ vía nhom vô right click nhom vô này cái giờ này chẳng á bạn chẳng nhom chập down play một đồng tiền bạn ok ấy nhom chọn ai cái này nè viền lươn tịnh áp pi nè anh nghe nhom chọn áp pi đang viền lươn đấy ồ nè tôi có khi thử đã này lại nè nè ok chảy máu khi em chắp đang play ok chẳng phân nâng khi em kết thà ai tự tui dọc bàn hói bạn chúng khi em ai cho tôi cho bạn thấy vậy đây khi em trời thơ và tuột nốt cứ khi em trời thưa sờ máu loại bìa sờ máu là nắng á bạn dẫn sờ máu nắng dẫn trong thể click giờ tầng ó bạn tao mất nhom cho control đi đập bay duplicate này lơ bìa nhom cho control đi tao máu khi nhom cho c hai nâng control ở số c đập bay pre compose bìa dẫn nhom đã shadow và khi nhom đã shadow cái này thả sổ máu bạn tao móc nhóm cho tới cái lại nick nhóm vay thả feel hỏi nhóm off feel đã lừa ví hỏi nhóm tin một khăn khổng này bạn cái này nhóm cho ok nhóm ai viên đi tao móc nhóm bạc 3D ở vía bạn bạc 3D vía hỏi nhóm cho lại nick nhóm hồn viên một khổng hồn viên một khổng tao móc khi nhóm trừ ở press ở số này hãy khi nhóm đạt vía độ 8p bạn độ 8p tao mất nhóm cho tới vay vô biện thả này bạn tao mất nhóm đạt lên lửa vía ta khi nhóm cho tới đâu cả lờ này khi nhóm đạt hiện cả lờ hiện bồn này máu bạn tao mất nhom mấy nhom ban là plan đấy thôi nhom độ nhom đạo về phía được lăng máu bạn là cái nãy chia sờ máu ok chẳng nhom chập đà mà replay một lần tiếp ok cái nhớ là cái nãy chia sờ máu rồi phía bạn ok chúng trong hiện vật tua đại khi em trời thừa tiết nhom trời bằng cá bay cào là khả năng chìp là khả năng chìp grid điện đấy chúng nhom lại clean lơ vía nhom vô bịa thá solid hơi nhom oi color vía là khả năng chìp bòn đấy cho chẳng á bạn hơi nhom clean vía hơi nhom bịa thá bay cào anh đang bay cào thông mà
background សម្រាប់ final មកបាទតោះមកខ្ញុំចូលទៅកន្លែងនេះនេះហើយខ្ញុំយកអានេះហ្នឹងខ្ញុំយកហ្នឹងតោះមកខ្ញុំដាប់មក click លើវាអញ្ចឹងហើយខ្ញុំចូលទៅលើវានេះខ្ញុំយកពាក្យថា substring ហើយខ្ញុំចុចអក្សរ f បាទកន្លែងនេះខ្ញុំទាញវាដាក់ឲ្យ0អូមែនឲ្យ0លក្ខណៈឲ្យវាព្រាលណាបាទលក្ខណៈឲ្យវាព្រាលណាអញ្ចឹងខ្ញុំយកឲ្យលក្ខណៈមកហើយឥឡូវខ្ញុំចូលទៅកែកន្លែង background នឹងតិចអញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវដូរ background ឲ្យរៀងពណ៌ឲ្យរៀងមើលទៅរៀងស្អាតរៀងស្លំជាងនឹងតិចអ្នកទាំងអស់គ្នាគិតថាស្អាតយកទៅថាស្អាតទេអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចឆេងទៅតាមពណ៌អ្វីដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាគិតថាមើលទៅស្អាតទៅក៏បានដែរអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងខ្ញុំសាក់តេស color មួយនេះមើលតើវាមិនដែរវាអាច symmetry ទេបាទโอเคបាទអញ្ចឹងដល់ចំហៀនមួយទៀតនោះគឺយើងត្រូវបង្កើតអក្សរនៅខាងក្រោមនេះមួយទៀតមួយឡាញទៀតណាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំចូលទៅកន្លែងនេះហើយខ្ញុំវាយពាក្យថា motion and graphic design យ៉ាងមកបាទ graphic design យ៉ាងមកតមកខ្ញុំដាក់ឲ្យវានៅកន្លែងនេះខ្ញុំដាក់ឲ្យវា 100% មើលអូខេខ្ញុំដាក់វានៅកន្លែងនេះចុះអញ្ចឹងបើឥឡូវវាម្ដងណាវាម្ដងនេះអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់វានៅកន្លែងនេះបាទដាក់នៅកន្លែងហ្នឹងមកអញ្ចឹងបន្ទាប់មកខ្ញុំចូលទៅកន្លែងនេះហើយខ្ញុំវាយឈ្មោះថា slow បាទវាចេញមក flow fade on អញ្ចឹងខ្ញុំចុចអោសដាក់លើវាមកបាទពេលខ្ញុំនេះមកវាចេញបែបហ្នឹងឯងហើយខ្ញុំឲ្យវាចេញនៅពេលណាពេលកន្លែងនេះអញ្ចឹងខ្ញុំចុចអក្សរ U ហើយខ្ញុំត្រូវអោសវាខ្ញុំដាក់នៅកន្លែងនេះអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងមានន័យថាពេលម្ដងកន្លែងហ្នឹងបានចេញអក្សរហ្នឹងមកបានអូខេបាទអញ្ចឹងជំហានចុងក្រោយមួយទៀតដែលខ្ញុំត្រូវបង្ហាញលោកអ្នកនោះគឺខ្ញុំយក background video មួយបាទលក្ខណៈជា background នេះមកខ្ញុំយកមកដាក់នៅកន្លែងនេះបាទវាមានអត្ថន័យនេះទេโอเคអញ្ចឹងវាតោះមកខ្ញុំឈរនៅលើវាខ្ញុំ right click ខ្ញុំយកវាថា transform ហើយខ្ញុំយកវាថានេះណា fit to com អូខេ fit to com មកតោះមកខ្ញុំឈរនៅលើនេះខ្ញុំយកវាថា screen បាទឬក៏នេះ python អូខេខ្ញុំយក python ចុះតោះមកខ្ញុំចុចអក្សរ t ហើយខ្ញុំដាក់វាតែ35ឯងអញ្ចឹងបាទដាក់វាតា35ទេឥឡូវខ្ញុំសាក់មើលវាមើលវាបែបម៉េចបាទអញ្ចឹងបន្ទាប់មកខ្ញុំមកមើលពួកនេះតើវា animate ខ្ញុំដល់ចម្ងាយណាអូខេអញ្ចឹងអានេះគឺខ្ញុំដាក់ត្រឹមនេះមកបាទព្រោះខ្ញុំដាក់ត្រឹមតែ background ទេអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងខ្ញុំយកត្រឹមហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងម្ដងកន្លែងហ្នឹងមកបាទវីដេអូនៅក្នុងថ្ងៃនេះអ្វីដែលខ្ញុំចង់បង្ហាញលោកអ្នកគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងឯង